وقال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, Allah yang senantiasa mencurahkan bermacam-macam nikmat kepada geutanyoe, gaséh sayang Allah kepada geutanyoe melebihi daripada gaséh sayang dua droe ureuëng syik geutanyoe kepada geutanyoe banmandum. Allah neusayang geutanyoe bak malam nyoe, geutanyoe ka meusaho di dalam dayah nyoe, dalam rangka geutanyoe tarayakan hari kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan keikhlasan geutanyoe, geutanyoe akan na bersama Rasulullah, bersama para ulama, para syuhada, para salihin di dalam syurga Jannatul Naim kelak di yaumil qiyamah. Semoga Allah menyampaikan rahmat dan salam kepada seafdal-afdal makhluk, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada ahlul bait, keluarga, dan para zuriat Rasulullah, baik nyang ka awai neuwoe bak Allah, meunan cit zuriat-zuriat Rasulullah nyang mantong na bersama geutanyoe di mana pun ureuëng nyan berada. Doa geutanyoe, semoga Allah neujaga, neubri hidayah, neubri maunah, neubri taufik kepada para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata ketakziman ulôn tuan kepada Yang Mulia gurée geutanyoe, pembimbing geutanyoe, Walidi bersama keluarga, kepada nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe, ilôn han lupa nan dayah Walidi. Raudhatul Mukarramah Al-Aziziyah. Semoga teumpat nyang mulia nyoe, Raudhatul Mukarramah, semakin hari semakin bersinar. Nyoe adalah mamandum pulang keu geutanyoe pada masyarakat nyang na di sekitar nyoe. Juga nyang lôn tuan muliakan para pimpinan dayah nyang ka berhadir keu teumpat nyoe, sahabat kakanda lôn tuan Haji Abdul Majid, mantan Koramil kamoe di Samalanga dilée masa-masa Aceh teungoh dilanda konflik. Semoga Allah neubri peutunjuk maunah kepada beliau untuk beujiôh-jiôh deungon teungku, deungon ulama. Mudah-mudahan geutanyoe mamandum beuhusnul khatimah. Sebab neupeugah lé Rasulullah, "Innamal a'malu bil khawatim." Amalan geutanyoe adalah keu seuneulheueh. Teuntée banmandum geutanyoe peureulée beuhusnul khatimah. Kepada hadirin ureuëng syiek ulôn tuan, abang ulôn tuan, adék ulôn tuan, ibunda-ibunda banmandum nyang ka hadir keunoe. Mudah-mudahan harapan geutanyoe, duek geutanyoe nyoe beuneucatat lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai ibadat tambahan. Hadirin yang dirahmati Allah, lôn nyang seubeuna jih hana cakap pidato umum. Hana cakap, hana jeuet. Biasa lôn hanya sebagai khutbah Jumat. Hana tem lôn tem, teuh ureuëng tanyong bak lôn pajan na jadwal droeneuh tu. Hana jadwal. Kon kamoe meuhajat droen baca khutbah sigoe, óh hana ureuëng laén, yue lôn. Nyang keu nyan jadwal lôn. Alhamdulillah, paléng-paléng ulôn tuan khutbah uroe raya. Nyoe barô thon nyang ka lheueh sigoe sagai lôn jak ceuramah bak Abia jih nyoe. Nyang pih lôn peugah bak gobnyan, lôn bèk treb-treb lôn peugah, siat mantong. Karena gobnyan ingin geudeungoe seujarah Habom. Ngon seubab ceuramah sinan meugeundang teuma soe nyan lé ureuëng nyoe. Meususah lôn treuk. Meunyoe ceuramah ilôn meunyoe kon lam dayah lôn tem. Meuseu bak gampông bèk nundang, han lôn jak. Keucuali barô lôn tem lam dayah ataupun lam majeulis taklim ataupun lam balai pengajian. Nyoe lam gampông hana aju. Payah lôn peugah meunan bèk sayang, kadang na ureuëng dayah nyoe geujak u Banda Aceh habéh watèe, habéh beulanja, ilôn ka lôn tulak. Nyang hana tu. Ha, jadi bèk geujak. Meunyoe silaturahmi jeuet, tapi geuharab beujak ceuramah hana. Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe peue ada peugah Walidi nyoe. Nyang lôn peugah keudroe, hana lôn peugah lôn. Hana lôn peugah. Dang-dang tawoe rumoh sebagai perkenalan, sebab ilôn pih hantom lôn jak keunoe. Keudeh bak makam Mangku Abdullah Syafi'i peue gampông? Cubo. Cubo cit sigoe lôn jak. Sigoe ngon Mualem lôn jak thon nyang watèe masa-masa kampanye watèe nyan. Cuman aneuk miet sinoe na padub-padub droe nyang pernah tinggai bak lôn di Lueng Bata, Banda Aceh. Aneuk yatim, ilôn nyang lôn peutimang watèe nyan aneuk yatim korban konflik. Peu keuh ayah hai GAM, peu keuh ayah hai teuntra, pokok jih meuninggai karena konflik. Nyan aneuk miet nyan nyang lôn peutimang lé lôn. Jadi, nyoe jak silaturahmi. Rot, nyoe peue gampông? Tunong. Nyoe keu rot masyarakat Tunong Panti Raja, lôn peugah. Geupeugah lé ureuëng tuha, tapi bèk keujadian sinoe. Nah. Kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka. Ureuëng nyang toe han meurumpok pajoh, ureuëng jiôh meurumpok rasa. Walidi gampông nyoe asli. Tetangga. Droeneuh nyang peurtama syukur. Bersyukur. Peue nyang harus droeneuh bersyukur? Walidi neutem duek sinoe. Meunyoe usia jiôh leubeh tuha lôn Walidi. Meunyoe takira keu adék, adék keuh padum, padum ka usia awak jih. 40, lôn 52, jalan 53. Meunyoe keu usia adoe lôn, sama-sama di Meuseujid Raya. Meunyoe keu iéleumé gurée lôn. Nyan jeuet keu aneh ata nyan nunggu. Lagée awai Nabi Adam nyang jeuet keu pangulée Nabi Muhammad. Hana musti ureuëng nyang awai beuet leubeh malem gobnyan ngon ureuëng droe beuet, nyan hana musti. Maka nyang peutama ilée keu ureuëng-ureuëng nyang ka tuha. Peue inong peue agam, bék sampai droe nyang ka tuha nyoe laloe ngon Facebook nyang pi gura. Ka umu 70 mantong Facebook geutanyoe. Taneuk kheun Facebook pih jeuet Facebook. Beuna neuikot peungajian. Neubeuet. Bék, droe nyang peunteng kampung kamoe ka na dayah Walidi Seumeubeuet. Droe hana meusigoe pih na ikot beuet. Nyan bagian kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka. Ureuëng nyang toh meurumpok pajoh, ureuëng jiôh meurumpok rasa. Memang nyan ka jeuet keu keubiasaan ureuëng geutanyoe Aceh nunggu. Dum nan le ureuëng beuet di dayah Meuseujid Raya Samalanga. Dua droe sagai nyang na malem ureuëng. Era Abon. Era Teungku Abi hana tusoe nyang malem. Era almarhum Allahyarham Abon Meuseujid Raya, dua droe sagai nyang na malem putra keumukiman Meuseujid Raya. Nyang sidroe asli putra Mideuen Jok, yaitu Walid Ummul Aiman, Walid Nurul Zahri. U ateueh daripada nyan sidroe Abu Idi Cut. Abu Idi Cut geukheun bak Abu Idi Cut kareuna neujak duek u Idi Cut, padahai Abu ureuëng Mideuen Geudong. Nyang laén hana nyang malem teungku. Inoe ata nyan nyang hanjeuet turot. Keubiasaan nyang lagée nyan hanjeuet turot teungku. Maka droeneuh neucok keuseumpatan. Sigohlom itreun rajeue Putra Siblah, neucok keuseumpatan beuneuturi lé teuh rajeue Putra Siblah. Nyan hana neuturi, meunyoe hana neujak beuet. Maka jak beuet. Hana meucéh bak Walidi neubeuet. Bak teungku laén neubeuet cit. Ateueh nama na ureuëng seumeubeuet, ikot beuet. Na ureuëng peugét majelis seulaweuet, ikot. Na ureuëng peugét majelis zikir, ikot. Keucuali zikir nyang hana beutôi. Bak lahé zikir, padahai ka kon zikir. Ikot. Geutanyoe bersyukur di Aceh nyoe mantong na ulama-ulama seupôh. Mantong na Abu Kuta, teuneujak bak Abu Kuta, sigoe-goe huköm neutanyong. Neutanyong bak Abu Kuta, Abu, nyang toh nyang geukheun Wahabi? Toh nyang geukheun Syiah? Kiban PKI? Kiban Yahudi? Neutanyong bak Abu. Nyang bèk na teuneujak bak Abu, neutanyong keubeue hana meuho. Aneuk dara gadôh hana tanyong-tanyong. Jak bak Abu meuh ka gadôh, ka icu. Jak tanyong bak Abu, soe cu Abu? Lagèe ureueng bangai, jak tanyong soe cu, nyang cu ka pancuri, peue jak tanyong bak Abu? Abi, nyan lupi bacut. Soe cu, ai pancuri nyang cu, peue tanyong bak Abu? Malong pih jeuet tanyong. Meunyoe ata tanyong bèk neujak peutrok bak Abu, bèk subra that. Pancuri nyang cu. Jadi jak bak Abu lakèe tarekat. Nyan nyang ka tuha-tuha, tanyoe ka umu 50. Cok tarekat Syattariyah. Cok tarekat Samadiyah. Ureuëng inong nyang hana lé urusan ngon khidmat suami, linto pih ka hana lé, cok tarekat kaluet. Hana galak kaluet, cok tarekat sulok, jak bak Abu Mudi. Oh, keubeutulan droeneuh kon tinggai sagoe daerah nyoe, gampông sagai sinoe, tinggai di daerah Aceh Timu, jak bak Abu Wahab Matang Peureulak. Oh, tinggai Banda Aceh, jak bak Abon Tajuddin, putra ananda daripada Abu Lung Ie. Oh, tinggai di Aceh Selatan, jak bak Abati Baidawi. Aneuk daripada Nek Abu. Jak. Bék gadôh obéh watée hana meuho. Tinggai teuh bak binéh gunong, gadôh pham politik seurontoh nyoe. Politik cit ka meupaé nyang politik nyoe, peue pham seurontoh. Mantong na Abu Tumin, mantong na Abu Mudi. Kadang na pengajian tasafi, ikot. Pakon lôn peugah neuikot mantong na ureuëng-ureuëng tuha. Mantong Abu Mudi, mantong Abu Tumin, mantong Abu Kuta. Nyan meunyoe neudeungoe ureuëng nyang seumeubeuet, beuleubeh jeuet neuh lagée masa pasca tsunami jak cok jadub. Jadub. Jatah hidup. Tidak boleh mewakili. Putra ibi jadub, minyeuk 3 on siteungoh. Boh manok, dua boh limpéng, ya, kasi nyang kom di dalam. Sarden. Saka, bubuk kupi, tidak boleh mewakili. Nyang ka lumpuh geutulak grek. Kurusi roda geujak. Seubab ata pre, ureuëng Aceh meunyoe ata pre gambe leumak. Pre gambe leumak. Nyan ureuëng Aceh. Kan geujak. Adak meujanji lé awak politik. Meunyoe meunang kamoe, kamoe bi péng 1.500 keu droeneuh. Kon sigoe neutôb, peuet goe neutôb. Ban harab 1.500. Padahai politik nyoe kan tateupeue tanyoe. Nyoe beumuphom, nyoe keuh politik lom nyoe. Peue piléh bupati, peue piléh gubernur, peue piléh presiden, politik. Politik lam tulak na tarek. Politik lam manok na iték. Politik lam jujur na burek. Politik lam anggôk na asék. Anggôk, nyan asék. Asék pih hana jeulaih. Anggôk iték, asék meuruwa. Pane na nyang teunoh itu nyoe? Nyan ka neujak neujak tulak. Kaba ku hanya sian. Ho neujak masih na bantuan. Eh? Putra bakong na meu'èh punyok. Dah meuhabéh lé geutanyoe. Sehingga meunyoe na bantuan lé geutanyoe, meuseue Walidi. Mudah-mudahan hana sinoe. Dah hana teunafi keu hana pih. Lagèe haba lôn peugah bunoe, tanyoe ureueng Aceh pih nyoe bak péng teubiet teubingong-bingong, nyoe bak péng tamong ruméh muka. Maka hana meututoe bahasa Indonesia itu pun lé gob tu. Ha, bahasa Aceh. Kon hana jeuet lôn bahasa Indonesia, insya Allah. Untuk peuglah meularat jeuet, walaupun teukeudi jeuet keu kayèe, meunurot ateueh aki, tanco aki nyang ban paséh bahasa. Dan ilôn teutap bahasa Aceh, walaupun tinggai Banda Aceh, di pusat kota tinggai, Lueng Bata. Aneuk lôn bahasa Aceh mandum. Na aneuk miet nyoe nyang meututoe bahasa Indonesia ngon aneuk lôn, "Hai nyak, bèk, bèk, bèk." Aneuk lôn bahasa Aceh mantong. Ilôn hireuen lôn cit. Awak nyoe ya luwa sané tinggai. Meunan bèk beungèh ureueng meusan kira-kira. Hah? Di Kuala Cangkôi tinggai. Hah? Di Kuala Ceurapée tinggai. Meunan kira-kira bèk beungèh ureueng Kuala Cangkôi. Ma Aceh ya Aceh, bahasa Aceh jeuet lé. Bèk sampai awak ureueng gampông nyoe. Pantai Raja Tunong. Ka hanjeuet bahasa Aceh. Nyan payah takreh lidah, nyoe pat, tanyoe na. Nyang tanyoe lôn kreh lidah, meuhan jih, nyan. Hanjeuet. Basa Aceh beujeuet. Cina peunayong ka meuabad-abad tinggai di Aceh. Mulai masa kesultanan jameun. Dak ngon uroe nyoe mantong jeuet basa Cina. Lé geutanyoe Aceh, barô 3 buleuen beurgaul ngon bulèk. Ka geutanyoe meubulèk, tapi roh bulèk angoh geutanyoe. Baru 3 bulan. Ngon makcik, "How are you?" Geujaweueb lé makcik, "Si Ayu ka ijak u blang." "How are you?" Hai ho ijak si Ayu ka ijak u blang ya mumpo. Bèk meunan lah. Bèk meunan. Pasca tsunami, watak ureueng Aceh mubah drastis. Ureueng Aceh jameun kon jaroe diyueb, tangan di bawah, kon jaroe di atas, tangan, kon jaroe di bawah, tapi tangan di atas. Suka memberi. Geuwakaf. Geuhibah. Leubeh-leubeh peugadaian. Nyan susah geuh. Nyoe hana payah lôn ceurita jiôh Walidi. Nyan bak iduek dayah muslimat. Samalanga. Jadi ureueng wakaf nyan geujak bak Teungku Abi. Teungku Abi sigohlom mabon dayah, makam di likot meuseujid di Mudi. Teungku Abi teurimong lôn wakaf nyoe. Bèk neuwakaf keu meuseujid. Geujak wakaf keu meuseujid. Uroe geujak lom, Teungku Abi teurimong, bèk lôn teurimong keu lôn. Neuwakaf keu meuseujid bèk keu lôn. Teungku Abi, nyang Teungku Abi peugah meuseujid ka lheueh lôn wakaf. Nyoe lôn wakaf keu droeneuh. Nyan ban ureueng jameun nyoe susah apabila han geuteurimong wakaf gobnyan. Teuka lé geutanyoe cucoe-cucoe ureueng nyan inoe bubrang dum. Ata wakaf nyan teuka hana surat tasungket. Kalau ada wakaf, mana suratnya? Pane surat jameun ngon keueng geutanyoe batas. Ureueng Aceh jameun peumurah, Teungku. Leubeh-leubeh ureueng Pidie. Bu ié ikira. Ikira bu. Bèk hana meuhojok. Bèk peugah kriet ureueng Pidie. Hana peumurah that ureueng Pidie. Nyan Sarawak, nyan gohlom Walidi tamong dayah. Ilôn roh Ceumeucor nyan. Roh ikat beusoe, Walid Bakongan, keupala tukang. Nyan cukup jai bantuan ureueng Pidie. Neujak almarhum Mabon neuba moto, neupeudong inan Beureunuen, pampom ié seumén keunan. Hana kriet ureueng Pidie. Wakaf. Jadi, ureueng Aceh jameun meunyoe na tanoh gobnyan han geuteurimong wakaf keu dayah, keu meuseujid, nyan susah geuh. Teuka inoe ban iduek dayah yum tanoh si 25 ribèe, inoe ka 250. Peue makhluk nyoe? Nyang payah tapareksa keudok, sang keudok lhok-lhok that dum sang. Kriet jiwiet padé, soe nyang kriet rijang maté. Kriet jiwiet panah, soe nyang kriet rijang punah. Nyan ban lôn kalon, Teungku. Sabab geupike dayah nyan proyek Teungku. Harat i kamoe meuproyek ngon dayah. Harat aneuk meuproyek. La ilaha ghairat. Ureueng proyek. Nyoe. Ladôm geujak saweue aneuk geujak u dayah. Hah? Geuba breueh barô dua arè. Geujak nam geuh. Hah? Nam geujak, geuéh siminggu. Cuco cukup cabak-cabak, grup keunoe, grup keunoe, sigoe pajoh bu saboh beukah glah teungku. Luho beukah glah, ha? Seupôt ka beukah pingan, teuduek itoh ié lam kasô teungku. Eh? Peue nyang ka jeuet keu proyek teungku dayah. Sehingga itu ban na iduek dayah, tanoh-tanoh ka meuhai. Lôn nyang peugah lom bak gob, lôn bantu, meunyoe keu gob 5 juta, lôn nyoe keu gob, nyan lôn peubloe 300 ribèe simètè. Eh? Cuma meunyoe keu teungku, teungku cok aju meu-200. Meunyoe keu gob, jih ka hai bloe mu nyan. Keu gob jih hai bloe, kana peue, kana meuhalang ngon dayah. Nyan beurangkapat teumpat lôn kalon teungku. Ban peugah meusi ka meuhai tanoh. Hao tanoh ba 'oh maté teuh, 80 leba, 2 mètè panyang. Insya Allah sinoe hana meunan. Ka nyoe meunan? Nyoe peue kon? Bèk nyoe nyoe kon. Nyoe nyoe nyoe, nyoe kon kon, nyang bèk nyoe nyoe kon, hana teupat dong. Hah? Hana teupat dong. Bahasa Indonesia tidak tahu di mana kita berdiri. Ya. Beukongkri. Meunyoe nyoe nyoe, meunyoe kon kon. Jadi, 'oh lheueh tsunami mubah akai ureueng Aceh. Seumangat lom. Sehingga beudôh kamoe RTA nyan yak bi tausiah. Bak-bak kem pengungsi, yak bi ceuramah. Na ureueng nyang kheun, "Hai Teungku, bèk na ceuramah keunoe, bantuan na." Péng na leubeh. Peue ceuramah teurontok bak radio jeuet kudeungoe. Nyan ureueng Aceh inoe. Sehingga meunyoe na itamong NGO Aceh, ibi bantuan. Tapi NGO nyoe fokus kepada ureueng-ureueng nyang ka pernah stres. Bahasa halus. Bahasa nyang biasa nyoe ureueng pungo. Kepada ureueng nyang ka lheueh pernah pungo. Ureueng nyang teungoh pungo. Ureueng nyang na geujala pungo akan meurumpok bantuan sidroe ureueng 25 juta deungon catatan harus na surat keterangan dari rumah sakit jiwa. Beredar bak Facebook malam nyoe. Hah? Bantuan nyoe akan teubi dalam jangka 3 kali 24 jam. Nyoe inoe han ka na bak Facebook. Catatan beuna rekomendasi surat keterangan bak rumah sakit jiwa bahwa ureueng nyoe pungo. Nyan lah awak rumah sakit jiwa gohlom ijak nyan lheueh seumayang, ka lheueh seumayang suboh. Ipike seumayang tahajud, ka peunoh ureueng ikeue rumah sakit jiwa, tapike seumayang tahajud, ataupun tapike, "Peue ka puléh ureueng pungo dum." Jak uroe surat. Jak uroe. Ah, tamong sidroe-droe. Hah? Ah, kai pareksa. Pertama lé kan pareksa darah. Darah normal. Normal, 120. Ah, nyang kan di USG dah kan, utak pareksa. Ulèe. Ulèe droen bereh, bereh hana kawat nyang dempet. Droen hana pungo, dah hana geujala pungo, sehat droen wal afiat. Bang ipeugah lé gobnyan lé dokto, bam isok meja. Ikheun lé ngon, nyan ka ilhap, Pak. Nyan neupeugah laju surat daripada itu meuteun, neupeugah jua. Nama pulan dengan ini menerangkan bahwa betul ini ada gangguan jiwa. Gara-gara péng 25 juta. Pungo pih jeuet cit. Nyang keu pungo keu péng. Ata pungo ka macam-macam jih. Al-junun funun. Bahasa Aceh pungo sa kureueng siribèe, pungo ibu, pungo bui, pungo asèe. Pungo. Pungo keu péng. Pungo keu inong. Macam-macam pungo. Inong pungo nyang biya di cit. Mubah watak geutanyoe gara-gara péng. Ureuëng indatu-indatu geutanyoe ureuëng Aceh jameun hana lagée nyan, Teungku. Habib Bugah, nyan nyang ka masyhur lé, wakaf Baital Asyi. Kon sipat, kon sidroe ureuëng Aceh nyang wakaf, 21 boh titek wakaf ureuëng Aceh di Meukah. Na nyang tong Mina. Nyan ban seumangat ureuëng Aceh beudeurma, beurinfak fi sabilillah. Maka rugoe, Teungku. Apabila Allah na neupeusinggah harta keupada geutanyoe, harta nyoe han tasalurkan untuk beudeurma di jalan Allah, meuseudeukah di Allah, nyoe rugoe. Ureuëng chik lôn tuan banmandum. Rasulullah sakét. Nyoe gohlom tapeugah maulid, eunteuk tapeugah maulid. Rasulullah sakét. Kak, bék karu nyak pajoh ju keu sapo. Bék dua-dua blaih jaroe. Nyoe nyang na, na pu yôh nun. Bék meunan. Ubah geulong iklan tu. Gambe leumah, gambe leumah. Ina ka tapeugah, Rasulullah sakét. Lam sakét nyan sakét terakhir Rasulullah. Sakét menjelang wafat. Neukheun bak para sahabat, na Abu Bakar Siddiq, na Umar, na Utsman, na Ali, na sahabat-sahabat nyang laén. Wahai sahabat lôn, nyoe péng lôn, aléh 100 dinar, aléh 100 dirham, sang 100 dinar, sekitar nyan lah. Neucok péng nyoe, neucok dinar nyoe, neujak meuseudeukah keu fakir miskin. Óh lheueh neukheun ata nyoe lé Rasulullah, meutamah sakét Rasulullah, deumam. Seuuem. Sehingga pingsan Rasulullah. Lé sahabat mandum ka abéh gundah. Rasulullah ka pingsan, gundah. Óh puléh daripada siuman, ka siuman, ka puléh daripada pingsan, neubleuet Rasulullah. Neutanyong bak sahabat, bak Abu Bakar, "Hai, nyang lôn peusan bak droeneuh, nyang lôn amanah bak droeneuh bunoe, dinar nyan ka lheueh neumeuseudeukah keu fakir miskin, keu aneuk yatim?" Geujaweueb lé para sahabat, "Gohlom, ya Rasulullah." "Pakon gohlom?" "Lheueh Rasulullah amanah nyan bak kamoe, Rasulullah meutamah sakét. Rasulullah pingsan, kamoe ka abéh gundah banmandum." Peue teuma teubiet kata-kata dalam lisan Rasulullah? "Wahai sahabat lôn banmandum." Peue jih meunoe? Bék neupeuayeb lôn ngon Allah. Bék neupeumalée, kon gara-gara nyan. Ilôn meunyoe hana nyan si, walaupun eu ilôn nyoe, pi jeuet nyoe. Tapi hak ilôn teuntu, memang ka meugapah karéng. Meugapah karéng, meugandeng cangguek, asam bu sijuek, guep muda. Hai meuseu lôn pi jeuet, seuuem kon aneh. Kiban lôn peugah lakée masa. Ka meugapah karéng, meugandeng cangguek. Masab bu sijuek, meuguep muda. Ipe abée lam ié, lam ié ipe abée pun tanyong. Mubalaghah lazim ala ghairi babi. Bék neupeuayeb lôn ngon Allah, malée lôn hadap Allah apabila na unsur duniawi bak lôn. Na mantong hareuta bak lôn. Inoe neujak bagi, inoe neujak salurkan bantuan seudeukah lôn keu fakir miskin. Nyan Rasulullah. Peugét maulid, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Salah saboh hikmah tapeugét maulid, nyoe beujeuet keu Keu contoh. Maka aneh geutanyoe manusia inoe. Tatumpok-tumpok harta. Trok tujoh boh keuturonan gohlom habéh harta nyan, ho taneuba teungku. Geutanyoe akan meunyeusal óh maté singoh. Dum na le harta, dum nan peunyesalan geutanyoe. Apabila harta geutanyoe hana taseurahkan bak jalan Allah. Na peureulée beumeunyeusal? Bèk neujok keu gob. Bèk neuhibah, bèk neuwakaf sidroe, neu-eu mantong. Meuseudeukah sidroe boh pisang teuka ijak keu rimueng. Meutiong hai lé, barô neu-eu yatim. Sang-sang yatim sibagian pajoh pisang kamoe keu rimueng. Bèk meunan. Kon sijai bak jambèe, gaji neupina. Péng pih le, aneuk neukaya-kaya, tapi óh musém boh jambèe, mantong cok boh jambèe, culok taloe, gantung peubloe keu aneuk miet. Peue kriet lôn tingkat nyan. Peue han sép-sép. Umu ka 80 meu-eu mantong mita harta. Ho taneuba. Memang geupeugah lé ureueng tuha, Walidi, nyang meurot leumo teumbon. Nyang han sép-sép, hana piôh-piôh meurot leumo teumbon. Leumo pijuah ék meurot, pulang rot binéh jalan. Gan ipot lé moto, angén moto tron-tron, bah meurubah. Meubleh-bleh aneuk mata aju, ureueng geumeurupah-rupah aju, geutajam-tajam geumeuleumo. Bismillahirrahmanirrahim, geusie aju. Gohlom ka meuhadap kiblat, alah buet that ka peutimang kiblat, ka dari atas sunat, ka sie laju daripada maté. Memang nyang han sép-sép ureueng kaya. Ada nyang pigak, nyang pinah-pinah bataih lampôh keu ureueng kaya cit. Nyang peugeusé-peugeusé ateueng blang keu ureueng kaya cit, ureueng gasien cit ka hana peue keuneuk pinah lagèe nyan. Nyan ingat. Maninqata'a arda ghairin, lé ka tuwoe lôn hadih. Nyoe na geupeubeutôi lé Walidi. Soe nyang cok harta ureueng laén, bumoe ureueng laén, tanoh ureueng laén, nyan geuputa-puta lé malaikat. Óh maté singoh nyoe droe neupiseuk pageue gob. Sijingkai neupiseuk. Bèk ilèe jeuet neupula, bèk ilèe jeuet neupula pingkui. Hah? Tapi noe puta dan neupula. Kamoe bèk reuncana keuneuk pula pingkui sinan. Hah? Sijingkai. Hah? Meukunyai hana jeuet pula. Nyang kiban singoh ureueng nyang pinah-pinah jeuneurob. Óh lheueh geutanom singoh, geuputa-puta lé malaikat lam tanoh nyan sampoe geuyub sangkai kala kiamat singoh. Piseuk ju lampôh. Igob cara peuluwah lampôh ngon bloe nyang kon ngon piseuk jeuneurob. Nyan ban ahli. Pajan geupiseuk jeuneurob, tapi bla ureueng laén ka ijak bak Jumat. Ureueng po nyan ka ijak bak Jumat ataupun hana i teumpat, lagèe nyan bacut-bacut laju. Dan nyan kon bu ureueng gasien, cit bu ureueng kaya nyan. Ingat, neuputa-puta lé malaikat sampoe uroe kiamat singoh. Bèk. Bèk. Dum na le harta nyang gohlom tasalurkan bak jalan Allah. Óh maté dum na rayeuk peunyesalan. Na keukayaan 5 miliar teungku. Hanya 1 miliar nyang na tasalurkan, laén tinggai meunyeusal, meunyeusal. Tapi peunyesalan watèe nyan hana pat takeumbali lé untuk tapeurbaiki. Maka droeneuh nyang peutama keu ureueng agam, nyang leubeh-leubeh nyang dua boh kodam. Sigohlom neuwoe bak Allah, neupeubèrèh laju harta pusaka. Jok aju, hibah aju keu aneuk. Hibah keu peurumoh. Hah? Keurot bri beuna, wakaf aju keu meuseujid. Bèk neuharab bak aneuk geutanyoe hana peue wakaf lé aneuk. Sang-sang ka gèt that aneuk geutanyoe. Nyang saboh jeulatang manok, nyang saboh jeulatang gajah. Nyang ban gatai aneuk saboh, aneuk geutanyoe. Na lom aneuk bak mak muda. Nyan pih jih lagèe gatai ék bui. Bèk ilèe jak wakaf, ini pahala keu yah hai. Ata ayah jok keu aduen geuh, ka adoe geujak reupah balek. Nyan peugah ayah lôn geujok keu droeneuh hai buet ateueh surat. Beubeureh ju harta, teungku, bèk meuyue aneuk singoh. Padahai kadang-kadang aneuk mak muda ngon aneuk mak phon, hanjeuet keu mak tuha, nyan pih salah cit tanyoe. Tanyoe ureueng agam nyang tem meukawen, tem mita saboh treuk hana muphom cara, melecehkan ureueng phon sabe. Nyang keujeuet karu. Inong muda, inong tuha. Padahai leubeh muda nyang phon ngon nyang keudua. Nyang phon na umu 30, apa, 25, nyang keudua 45 umu. Na ladôm nyang keudua cit umu 60. Oh, pih ipike lé gob peue peurumoh, peue maci nyan. Hanjeuet meulecehkan ureueng inong. Ini Sam jameun na dua droe Teungku Din. Teungku Din Wahid ngon Teungku Din Sani. Meunyoe ureueng inong Wahid berarti Wahidah. Ureueng inong nyang keudua, ha? Zaujah, zaujatun saniyah. Peurumoh nyang keudua. Bèk takheun peurumoh nyang phon, peurumoh tuha, bèk. Padahai meukeutam nyang phon. Nyang keudua cit second. Nyan ni geutanyoe nyang dua boh khodam peubeureh. Nyang keu inong phon nyang teuh, hak syeurukat nyang teuh, inong nyang keudua nyang teuh, aneuk pih beubeureh mandum. Oh tameuninggai geutanyoe hana imeuyeuh lé. Ah, meuninggai geutanyoe meumiyuh keu inong nyang phon nyang keudua ka meugui-gui. Lheueh kacok lakoe kèe, kacok hareuta kèe lom ikheun lé inong nyang phon. Padahai pane na lakoe gobnyan cok inong keudua. Pane na ureueng inong keudua cok lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan jak cok ureueng inong keudua, nyan nyang beutôi. Teuma bak ureueng inong ka hanjeuet geudeungoe sagai tanyong. Nyan lumpuh geuh, Walidi, lumpuh geuh. Tapi ban geudeungoe lakoe geuh ka gobnyan kai seumadu, nyan geubeudôh, kacok lakoe, geubeudôh. Eh? Puléh dari lumpuh. Kacok lakoe. Hanjeuet geudeungoe lé ureueng inong seumadu. Hingga meunyoe na ureueng nyang meukat, ya unoe madu keu madu, madu. Hai, kai lé, asai lé keudeh. Madu, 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 madu. Padahai deungoe karu ngon lakoe, padahai kai bak ya unoe. Nyoe meunyoe tapeupanyang ata nyoe soh. Soh tenda. Ureueng inong hanjeuet geudeungoe tanyoe. Ka nyoe meunan? Ada hai deungoe-deungoe. Lalu ureueng inong tanyoe sama nyan hana meucéh ureueng inong barangkasoe, ada ureueng inong teungku pih lagèe nyan cit. Meuseu gobnyan peurumoh teungku ka, meunyoe bagian seumadu nyan hanjeuet geudeungoe cit. Bèk ilèe ureueng inong geutanyoe teungku. Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watèe neudeungoe na isu. Igosip lé gob, Saidina Ali keuneuk meukawen saboh treuk. Sang-sang boh manok masak lam jaroe geuh. Dub nan seu-uem. Peue lom Fatimah geutanyoe, Fatimah pati kunyét, ôn siôn tumpang langét. Ha? Woe adoe buka pintoe, dara barô kucét-kucét. Ha? Mu Fatimah binti Rasulullah lagèe nyan. Apalagi Fatimah geutanyoe. Meunyoe bak lôn, lôn saran keu ureueng inong. Peue lom adik-adik nyang gohlom meukeuluwarga. Nyan meunyoe na teungku lakèe meukawen, ka neutem droe? Neutem. Bit? Ya, gèt that. Meuri ureueng na ileumèe. Meuri ureueng inong na dayah di gampông jih. Neuteurimong. Ka mahli geuseumeubeuet. Oh, nyang ka profesor nunggu meunyoe jak sikula. Ka lé S0, S1, S2, S3. Nyang bèk S teler. Teurimong nunggu. Kan mudah jeuet keu teungku. Ka mahli geuseumeubeuet, nyan ka beutôi-beutôi teungku. Nyang bèk neuteurimong jeuet keu linto nyoe, teungku meujeurubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang. Nyan bèk neuteurimong. Teungku-teungkuan. Neuteurimong, kiban, neuteurimong. Meuseu geulamar lé teungku, neutem. Buka, meuseu droen ureueng inong keudua kiban. Geulamar lé teungku tapi droen calon ureueng inong keudua kiban. Nyan keu nyang bèk. Neutem ju keudeh. Ha, tem ju. Sabab meunoe lôn peugah, nyoe inoe pih, adak nyoe keu le ureueng inong. Ya. Ho-ho nyang lôn ceuramah le ureueng inong cukôp le. Sehingga sang sidroe geutanyoe agam bèk ilèe dak nyan. Meunyoe saboh cit ka tinggai ureueng inong, sang meupeuet boh meukawen tinggai leubeh nibak siteungoh lom tinggai. Neutem ju keudeh. Ilôn ho nyang jak kampanye ureueng agam kawen dua. Ilôn mantong saboh cit. Tapi han desya tapeugah nyan walaupun hana tapeubuet keudroe, kan? Gaya Walidi kah? Nyan gadôh peugah keu gob nyan. Nyan nuraka ureueng nyang peugah-peugah keu gob hana peubuet keudroe. Nyan ka meumandum. Nyan meutamong nuraka tu ureueng peurunoe gob munafik haji, kan, kalau mujak, ka keu kan? Antara na ureueng nyang peurunoe munafik, bèk lôn peurunoe droe lôn, lôn jak. Ah, hana meunan. Hana meunan. Ya, keumbali. Harta nyang geutanyoe keubah, nyang hana tajok bak jalan Allah, watèe meuninggai dum na le harta, dum nan geutanyoe meunyeusal. Penyesalan yang tidak berguna. Teulah sithon ureueng meugoe, teulah siuroe ureueng meurusa. Teulah seulama-lamanya. Apabila Rasulullah hana tajadikan sebagai idola geutanyoe. Rasulullah hana tajadikan sebagai uswatun hasanah, uswah dalam kehidupan geutanyoe. Ikot Rasulullah. Beusama that Rasulullah han sanggob. Teutapi bèk meunyoe Rasulullah keu barat, geutanyoe kon keu timu, biasa nyoe barat timu, geutanyoe kon keu tunong keudeh. Letter L. Bèk meunan. Salah saboh daripada hikmah tapeugah maulid. Nyan Rasulullah, watèe neuwoe bak Allah hana ingin na mantong harta. Keucuali bacut, mungken keu Siti Fatimah. Jadi, bèk lé geutanyoe tumpôk-tumpôk harta 7 boh keuturonan. Udép geutanyoe gohlom teuntèe trok 70 thon. Keupeue tapike harta keu 70? Ilôn mandua droe ureueng chik ka neuwoe bak Allah. Leubeh awai woe ureueng chik agam keutimbang ureueng chik inong. Woe bak Allah ureueng chik inong agam kamoe hana pusaka lom. Peue pusaka nyang na ija krông. Bajèe. Nyan nyang na meulakèe-lakèe ilôn teuh ija krông nyang neupingang-pingang lé Abon teuh seubayang. Lôn lakèe, sikrek sapo kamoe ija krông nyang pakèk lé almarhum Abon lôn, teuh seubayang nyan nyang pakèk. Nyan pakèk manoe? Nyan gohlom takheun keu Wahabi pih ka aku. Nyan ka bala lom. Gohlom trok keunan nyoe. Peue jeuet? Wah, ha, tarék, ya. Ha, ci peubeureh ju. Bèk salah culok cok. Ka, bèk karu, bèk karu. Halo, ya. Oh, ka ngon. Nyoe gohlom nyoe. Gohlom lagi. Gohlom. Ka. Tu. Ka. Ka paih su keunan? Hana. Nyan na? Ha. Barô keuneuk paih. Iji meunyoe gohlom 12 paih, bèk tameulai. Jadi, nyoe ka lôn peugah keu jih, ka? Menyangkut ngon masalah pribadi. Hana harta nyang neukeubah lé ureueng sie agam kamoe. Nyang keu ija krông, nyang keu bajèe nyoe. Na mi kamoe mandum lakèe ija krông nyang pakèk lé Abon watèe seumayang. Nyan sagai pusaka nyoe. Meunyan pih ka leubeh. Geujok geutanyoe lam peundidikan. Geuyue beuet geutanyoe. Geumeudoa lé ureueng chik. Beujeuet keu buet aneuk geuh, nyan leubeh nibak pusaka. Bèk that teuma habéh lom nan teungku. Bèk jeuet keu reutak keuluwarga gara-gara pusaka. Ho dan neuba. Dan mandum ureueng peugah meunan, hana tamé lam kubu. Memang hana geumé lam kubu. Ngon harta nyan gadôh mita keu lembu pih geuh nyan. Nyan. Jadikan Rasulullah sebagai uswah, idola dalam kehidupan. Peu kheueh kehidupan dalam bermasyarakat, kehidupan dalam bernegara, kehidupan dalam rumah tangga, kehidupan dalam berpolitik. Oh, tapeugah berkeluarga, itu sidroe peurumoh teuh. Dua lhèe peuet. Rasulullah 9 droe, saboh riwayat na nyang peugah 11. Rasulullah neumeukawen tok nyang na, nyang ureueng inong nyang bikir tok sidroe Siti Aisyah. Nyan leubeh tuha Rasulullah ngon Siti Aisyah. Na peurumoh Rasulullah leubeh tuha ureueng nyan keutimbang Rasulullah. Saudah. Nyoe berarti Walidi, ya? Saudah. Saudah sidroe ureueng inong kulét itam. Neumeukawen lé Rasulullah. Nyan keuh watèe Rasulullah neupeusaho antara Muhajirin dan Ansar. Muhajirin nyoe na ureueng nyang tulông Rasulullah, ureueng beusama Rasulullah na nyang itam. Lagèe Bilal bin Rabah. Neuyue meukawen. Dan hana neuyue-yue bak gob mantong. Droe Rasulullah sendiri peubuet lagèe nyan. Ureueng inong tuha untuk peuseulamat iman. Karena linto ka meuninggai. Ban tamong Islam neumeukawen lé Rasulullah. Ini na cit nyang lagèe nyan ureueng tanyoe. Geumeukawen cit, meunyoe paih bak mata geuh. Lagèe ureueng jak kunjông-kunjông aneuk yatim lah. Nyoe tarek péng untuk aneuk yatim. Eh? Gana nyan untuk aneuk yatim, mandum peudaleh keu aneuk yatim. Teuta, man peujeuet bak aneuk yatim nyan sabe geujak geuh nyan. Hai ka keupeue neujak keunan keu nyang ureueng nyan kon laju ata jamaah. Nyoe ata pribadi lôn. Teuma peujeuet keunan sabe, rupanya keu nyan. Mai mantong muda tari lom, oh keunan rupanya, oh keurenggang ka beuet, keurengkok keupaya. Meukon na bacé ngon cangguek, bubuek kuek keunan meuraba-raba. Oh meunan. Seubab mai mantong cidah, aneuk-aneuk yatim nyan seunang. Nyang mai meukeuluk khueb. 12 aneuk sidroe dan trok. Padahai keunan nyang payah beuleu. Nyan hanjeuet ibadat lagèe nyan. Nyang pakon karu. Kenapa riuh-riuh? Jangan riuh-riuh lah. Ilong ya lom nyoe lôn deungoe ureueng inong meupaké. Geutak ya rhot jantong lôn. Bèk peue, bèk karu-karu peue, cuco peue masi. Ha, seungab, seungab, deungoe, deungoe, deungoe. Ka. Jadi, bék jeuet keu peumasalahan, lôn peugah tanyoe, bék jeuet keu peumasalahan, óh tawoe geutanyoe bak Allah, meunyeusal. Kiban cit, sigohlom tawoe bak Allah beukameuri ju harta peurae. Nyoe keu aneuk inong, nyoe keu aneuk agam, nyoe keu aneuk nyang tuha, nyoe keu aneuk nyang tulot. Nyoe keu ureueng inong phon, nyoe keu ureueng inong keudua, nyoe ureueng inong keupeuet, nyoe na inong geulap, nyang keu inong geulap, peugeulap laju. Kon geulap itam. Nikah siri. Kon alaniyati. Teungku Balai Geri. Meunyoe hana óh imeupaké aneuk, óh imeugui peurumoh, imeuyeuh aneuk mak phon ngon mak keudua. Geutimplak malaikat, nyan geumat tungkat. Hai! Hum, bro. Yeh aneuk ka imeuyeuh. Yeh peurumoh ka imeugui. Pakon hana kapeubeuréh watée udeb keuh? Nyang bék jak peugah-peugah, ureueng maté geupeubeuréh lé ureueng udeb, ureueng sakét geupeubeuréh lé ureueng seuhat, hana tanyang. Karena cala-cala bak neumita harta, neugarap lampôh, neucah lampôh. Lhée goe karab payah sambong aneuk jaroe aneuk putôh. Hah? Bak peugah neuheun. Itôb lé eungkôt sungko. Itôb lé sungi, itôb lé seumilang. Meudat-dat aneuk jaroe nyoe. Mai teuh jameun teuh itôb lé eungkôt sungko lidi ka. Eungkôt sungi lôn, ata gampông lôn tong laôt. Saban lagée Panti Raja jih. Itôb hana payah jak bak dokto watée nyan nyoe. Meumadang ego teudong darah. Pane teuma jameun seukai goe. Seukai goe ngon até tapéh, até tapis. Ngon até tapéh seukai goe. Di kamoe hana lagée adék-adék inoe jak sikula adék. Awak droe na hand body. Di kamoe jak sikula bi jameun jeuet teumuléh bak jaroe. Ha, jeuet keu kalkulator, keu mira ju peutrön, peutrön keu nira ju bak sapai. Ha? Tengok kah? Nyoe tanyong nyoe. Gobnyan leubeh tuha daripada lôn, mantong teumuléh até nyoe bang jameun nah. Até batée ya. Batée. Hana hand body kamoe. Ada ureueng inong lip-lip keu ureueng jameun. Kiban cit? Boh miôk walidi, miôk amla. Ladôm miôk amla, ladôm miôk u simplah. U, miôk u. Geutiek bungong seukée keunan, bungong langa keunan, bungong jeumpa boh nyoe. Leupie ulée u, lagée keunong éh batée. Anté tajak lom uroe tarek, miôk amla nyan itreun lileh, lilis, lilis. Ha? Ladôm itreun rot punyueng, ipike lé ureueng cucu susu cap teulinga, geupike tungki, kon. Lileh, lileh. Tapi carang-carang ureueng jameun. 5 kali 5, hana geupeugah 55. Inoe meu hana ta kalkulator, payah seumike. Ureueng jameun nyan sampoe wa. Cap tapeugah, mudo baju. Itu dang teugon. Hah? Kalkulator pih ka habéh baterai. Padahai lapan, lagée angka lhée teubiet. Hana habéh teubiet. Lapan kan nyan, nyang tabôh nyan kan jeuet keu lhée. Nyan ban. Di nyang ban ni tanyoe. Geutimplak lé malaikat, geupeusoalkan lé malaikat gara-gara hana teupeureh harta watée udeb. Sigoe treuk lôn ulang, ata taseu lôn ulang. Peubeureh watée mantong udeb. Di sampéng peubeureh lagée bunoe lôn peugah tak apa? Bak tak buka glé, bak tak buka apa tu? Neuheun. Nyan beuna nyang keudroe teuh. Kiban keudroe teuh? Nyoe umong nyoe keu keumaslahatan meunasah. Umong nyoe lôn wakah untuk keumaslahatan dayah. Soe nyang seumeubeuet bak dayah nyan, cok inan. Keumaslahatan ureuëng seumeubeuet dan keumaslahatan dayah. Ureuëng seumeubeuet jeuet geujak, jeuet geucok. Balée beuet jeuet tapeurbaiki, meunasah jeuet tapeurbaiki, meuseujid jeuet tapeurbaiki. Soe nyang teuet panyöt lam meuseujid? Lampu. Nyan seunantiasa malaikat neumeudoa, neuistighfar keu ureuëng nyang teuet panyöt lam meuseujid seulama mantong cahya lampu. Inoe hana lé panyöt. Awak nyoe meuturi tan, meupanyöt culot hana ituri. Panyöt seurungkeng hana ituri, na mantong panyöt seurungkeng nyan. Panyöt seurungkeng nyan hayeue. Sigoe-goe teuh bék kaca taleuh droe teuh. Bak panyöt seurungkeng taleuh droe. Cam ban taleuh droe panyöt seurungkeng taeu teuh. Ka tumbon geutanyoe, idong teuh kobé sapai beuleuh. Geutanyoe anta ceumeulo na teuingat nyoe mun. Na teuingat nyoe kan? Anta ceumeulo, mata leuh droe panyöt seurungkeng, idong kobé sapai. Ipike lé gob ka jeuet keu geugasi. Padahai bayang. Nyan wakaf. Wakaf keu dayah. Nyan mantong buet that lôn walidi lampôh dayah. Nyang keunan saboh. Ada ureuëng kaya, ada ureuëng gasien, kiban? Kiban? Insya Allah, untuk baca doa tu. Untuk baca doa. Kadang meunoe ladôm ureuëng, bang. Han geubi, han geupeubloe, keuneuk bi kadang. Meunyoe han geupeubloe tapi geubi nyan, alhamdulillah. Nyang susah bloe han bi han, nyoe nyang bahaya that. Nyang di manök cupèk, di manök cucoe ceurapèe jih inan. Tapi hana pike. Wakaf. Inoe hana lé kiban cara lé geutanyoe nyan, nyan iroe keumiet sayang keu ureuëng chik. Ka na ureuëng peugah meuseujid. Meupakat laju. Bék luwah that tadi neuwakaf keu meuseujid. Dukôm le that phala tu, yo neucit lom yo le phala. Uruek padub? 2 meter kah? Ya. 80 kah? 2 kali 8. Padub kali 2 kali 8? 16, 16 meter ju kira. Ilong lôn peurayeuk ju, taon masalah oleh dia peurayeuk. Neuwakaf ju lah, apa? Na 16 meter saboh. Untuk meuseujid. Lampu. Hana lé panyöt seurungkeng inoe, hana lé panyöt culot. Listrik pasang meteran. Nyan meteran ata droeneuh. Na musara meuseujid. Keumaslahatan meuseujid. Untuk musara meuseujid, musara balée kheun nyoe kana. Nyan lampu nyan, nyan umong nyan cok pasang lampu. Sabe geuistighfar lé malaikat, keu ureuëng chik geutanyoe nyang ka meuninggai. Keu geutanyoe lom. Nyan ata lagée nyan talôh lé geutanyoe, nyan droeneuh mi nyang ka tuha-tuha. Kadang na meuh-meuh yub kaso kah? Na péng-péng lam sarong bantai. Bék roh itu dicuco singoh, nyang peue bantai, nyang bantai, bantai éh masi keuh. Bantai nyoe keunan bantai éh. Akhé teta éh teubiet kulak nangka. Roh meulileh, lilis. Kulak nangka roh di bantai nyan kon benua, kon pulau Sumatera, benua Antartika, benua Afrika. Meunyoe tutong rumoh nyang keu nyan nyang seulamat. Lupi jih. Ipike lé gob ka peue? Rupanya péng. Wasiet biasa. Hana habéh tutong, ikireuh-kireuh lé manok. Teuma roh péng ka tinggai sikhan-khan, jeuet lé meubloe cit. Nyan bék lé meunan, ka jeuet cok jok. Ho Walidi. Nyoe lôn seudeukah. Walidi mita aju tanoh untuk peuluwah dayah. Nyan lagée nyan. Nyan barô geukira ureuëng sukses, lagée ayah soe peugah. Soe ureuëng sukses? Ureuëng nyang geutuoh mempergunakan kesuksesan gobnyan di donya untuk sukses akhirat. Geutuoh cara mita péng, geutuoh hemat péng. Han geusalurkan bak nyang hana manfaat, geusalurkan nyang na manfaat gobnyan u akhirat. Nyan. Ikot Rasulullah. Bak nyang ék taikot. Beusaban that lagée Saidina Abu Bakar pane. Beusaban that lagée Siti Khadijah pane. Siti Khadijah nyoe sidroe ureuëng nyang luar biasa, nyoe ureuëng inong nyang kaya luar biasa. Kaya ijo. Ini kon. Kaya kréng nyoe, kaya kuneng. Abdurrahman bin Auf, wah, sidroe saudagar nyang luar biasa keukayaan gobnyan. Ka tuwoe lôn Walidi, lhèe 70 boh unta, lhèe 700. 700 Walidi, eh? 700 boh unta nyang mé aneuk gunci gudang gobnyan. Tho, pane ureueng kaya inoe lagèe nyan. Hai gunci payah iba beuh. Payah iba gunci gudang, payah iba lé 700 boh unta, dum na le. Tapi mandum, bak siuroe Abdurrahman bin Auf teulat neuseumayang. Hana meurumpok lheueh takbiratul ihram Teungku Imum, Rasulullah hana meurumpok. Kon masbuk rakaat. Hah? Teulat rot takbiratul ihram. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Oh mé, rugoe that gata Abdurrahman bin Auf. Hana rumpok takbiratul ihram miréng ngon takbiratul ihram lôn, meunoe rugoe gata. Pakon teulat?" Lôn inventarisir guda, barang-barang dagangan, geutuléh lé manajemen. Tuléh. Ata meukat nyan beuna manajemen. Beuna manajemen. Dan meunyoe ureueng Pidie hana payah tapeurunoe nyan. Cit ka muphom. Awak Pidie nyoe puréh peujampôh meukat. Hana sapeue na, lampôh itan sapeue na, nyang na cit puréh ôn u. Meukat keu puréh jampôh. Dudoe lampôh-lampôh u nyan ibloe geuh. Nyan ureueng Pidie, nyan carông. Ya, carông phon ikeue keudè gob. Leueng plastik, bawang lhèe boh tumpôk, japli, asam sunti, ya, boh kruet, ong kruet. Ya. Dudoe ka u dalam. Oh, dudoe keudè-keudè ka keu nyan. Cukôp ya gob ipeusiwa keudè keu ureueng Pidie. Salah-salah geutanyoe nyan. Nyan carông. Ureueng Pidie le nyang ikat ikot jejak Rasulullah reumeukat. Pertahankan ata nyan. Pertahankan. Ya Rasulullah, meunyoe meunan keuntungan nyang meurumpok uroe nyoe, lôn meuseudeukah mandum fi sabilillah bak jalan Allah. Ék meunutupi? Han. Hai. Meunyoe han meunan, ya Rasulullah, lôn meuseudeukah ubena keukayaan lôn banmandum, ék meunutupi? Han. Neupeugah lé Rasulullah, takbiratul ihram meuiréng ngon imum leubeh rayeuk daripada dunia dan peue mantong nyang na dalam dunia. Nyan faedah jamaah. Nyan ban nunggu. Nyan ban. Geukorbankan mandum. Siti Khadijah juga lagèe nyan. Neutanyong lé Rasulullah, neuujoe, neucuba. Kiban sikap peurumoh Rasulullah. Khadijah, nyan gata. Droeneuh ka abéh neumeuseudeukah mandum keu peujuangan lôn bak agama. Peue na tinggai keu droeneuh? Allah dan Rasul nyang tinggai. Ya Rasulullah, ôk lôn nyang panyang nyoe. Ureueng inong jameun panyang-panyang ôk. Ureueng inong inoe ka paneuk-paneuk ôk, aneuk miet meusaboh dang. Boh langgoi ubé, ka ubé pineung ruboh boh langgoi. Eh? Ôk ka paneuk. Aneuk kheun duroh, ka duroh, pui seulapa lé cicém burông, pui duroh ôk. Nyoe ôk lôn nyang panyang nyoe neukoh, ya Rasulullah. Bila peureulèe ôk lôn nyoe neupeugah keu taloe untuk ikat jeumbatan teumpat meunyeumbrang teuntra-teuntra droen dalam urusan membela agama Allah. Nyan seumangat Siti Khadijah. Dan ata nyoe nyang geuikot lé jejak ureueng-ureueng inong Aceh. Cut Mutia, Cut Nyak Dhien, Laksamana Malahayati, Teungku Fakinah. Di Aceh panglima kon ureueng agam mantong. Dan nyang paleng le panglima di Aceh, Teungku. Malah ladôm kon panglima, pang lapan, lhèe leubeh le ganyang ngon gob. Ka rhot ranté nyoe. Ka rhot ranté. Teungoh lôn piléh, peue nyoe, peue nyoe, nyoe ilée. Panglima Laôt. Panglima Uteuen. Panglima Sagoe. Panglima Wilayah. Peue panglima lom? Panglima Pusat. Hah? Nyang nyan lé. Panglima Pusat, Panglima Wilayah, Panglima Sagoe, Panglima Laôt, Panglima Uteuen, Panglima Awan na. Lé that. Ureuëng Aceh geuikot jeujak ureuëng inong Rasulullah. Na nyang ladôm ngon muprang. Cut Mutia, Teungku. Paya Bakong. Guru spiritual geuh nyan, nyang peurunoe agama keu geuh nyan, Teungku Chik Paya Bakong. Nyan teumpat geubeuet agama dan guru bela diri silat. Ureuëng inong Aceh jameun jeuet silat. Maka ureuëng inong Aceh jameun kan luweue that masa kan pakai lé ureuëng tuha jameun kan.